Annasu yamdahuna kalima yazunnunahu fika. Fakun antaza man li nafsika lima ta'lamu minha. Iki masalah akhlak. Annasu te manusa yamdahuna iku padha muji sapa nas ka ing sira. Manusa muji kuwe jare walim, jare wali, jare khusyuk, jare ahli ibadah. Lima krana perkara yazununa kang nyangka sapa manusa ing mafika ing dalem sira. Wong muji kuwe iku mergo persangkaane ning kuwe. Kan ya rada salah. Salah sangka. Ndarani kuwe saleh kuwi ya salah sangka. Wah iku kiai ikhlas masuk senengane dakwah, padahal kiai roh nek dene niate rapati dakwah. Niate roh. Niate kepentingane apa roh. Tapi wong nyangka dekne napa ikhlas. Wong dekne berjuang ning ndi pidato ngandani wong. Padahal dekne roh, wasane berjuang kanggo kehidupanku roh. Tapi wong liya darani berjuang demi apa? Agama. Wong muji kuwe iku mergo nyangka kuwe. Mergo ora roh. Fakun mongko ana sira iku antaya sira iku zaman wong sing maitu linafsika maring awak sira. Kowe kudu maitu awakmu dhewe mergo kowe roh hakikate berjuang go agama, tak berjuang go diri sendiri. Cara mengane wong partai itu, apa betul Anda menghidupkan partai? Jangan-jangan dihidupi oleh partai. Repot umat Islam nggih ngoten. Apa betul Anda menghidupkan agama? Jangan-jangan Anda hidup dari menjual isu agama. Isu ada bunyi. Ya, lah perwera tak. Perwera wong gak iso maca awake dhewe to, paham iki? Kowe iku nguripi agama apa diuripi agama ya sing biasa ngurip, sing biasa dakwah. Lha ten rasa munafik iki biasa mawon, pangeran Ghafurur Rahim mawon, biasa mawon. Biasa. Lah iya nek sing ngono ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aku sering ketemu guru-guru SD. Kita harus berjuang untuk pendidikan. Jangan kamu ngomong sing apik. Kowe diuripi pendidikan nang ngono. Wong kowe digaji tetap, kowe digaji apa? Tetap. Ya iya guru-guru SD SMP murid-murid pendidikan mau dihidupi pendidikan. Ya, tapi barang irang murid-murid nyatane mulang ilmu. Ya mendapat ya dapat. Lah iya ora usah sok suci biasa. Jadi nabe mulang biasa. Kenapa mulang? Hidup kan dihidupi. Ora usah sok menghidupi Islam. Murid-murid sunai Rasul, murid-murid sunai agama mulang dakwah pidato padahal pangeran besok. Gue murid di awam dhewe. Nyatane ora pali pidato yo goleng ngompreng yo. Lha kok ora. Ya ora usah sok ngono, paham ya melane jare kamu manusia muji kamu itu karena ada salah sangka. Terus saiki kudu delok awakmu dhewe, Pak. Mulane kan Nabi nang ngendikan kadang kebablas jujur kebablas. Wong nak rabi kan jare ping rumah wong wedok anut sunah Rasul. Kalau ora yo ben kelon iku aneh-aneh wae. Mulane dhewe Nabi canom nak di dhuwit nang rabi. Fa innahu aqaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Dadi Nabi delok wong lanang berabi perkarane aqaddu lil basar wa ahsanu wong lanang di kebutuhan seneng wong wedok iku solusine nikah. Tapi wong ben ketok Islami jare aja niat kelon, niat sunah Rasul, kok niat ing rumah bojo. Padahal kok hakikate di rumah bojo. Lah iya menawa ning rumah agama jebule di rumah agama. Pemenang nak boleh partai politik malah parah mana. Kita harus perjuangkan masjid musola dari komunitas 30% tuh. Lah iku murid-murid masjid tantuk menapa? Masjid. Lah iya murid-murid masjid apa untuk ke masjid? Untuk ke masjid. Lho mergawe dagangan itu kadang margin laba mau 2%. Tapi mergawe politik pinten? 30 napa? Persen. Lha iku murid-murid masjid tadi uripi masjid. Yo aku ora wani siap mergo ning kene kabeh paling ya semono niku kabeh murid-murid agama apa diurip-urip. Lho apa-apa atok ngaku justru barokah ngaku iku dolam nak anusana iso disepuro, Pak. Ngene kok iso disepuro. Justru arang ngaku iku bahaya. Wis ngaku wae pengiran Rabbana zalamna anfusana. Terus kai iso. Murid-murid Quran semaan yo urip dhewe, murid-murid agama yo urip dhewe. Murid-murid pendidikan ya urip. Jadi banyak mendapatnya. Intinya kita di dunia ternyata lebih banyak mendapat. Ya, justru iku fakun anta zaman dinafsika. Fakun anta zaman dinafsika.
Lima krono perkara tak lamu kang ngerti sira iki oleh gesuk hikam bu ing ma minha sangking nafsi kada kowe ya roh dhewe ngene atem apa kowe ya roh dhewe ora usah sok suci wong kowe roh dhewe niat mun kula terus nang al mukminu idza mutiha istahya min Allah taala ayyusna alaihi biwasfin la yashhadu min nafsi al mukminu te wong mukmin Iza mutiha nalikane den puji sapa mukmin. Nak wong mukmin tenan nalikane dipuji, istahya mongko isin sapa mukmin minallahi taala saking Allah taala. Saleke dipuji saleh, dipuji wong apik kuwi isin be Allah taala. Isine ayusna yen to den elem. Ayusna yen to den elem sapa alaihi ing atase mukmin. Dilem diwasfin kelawan sifat. Layas haduhu kang ora nyekseni sapa Allahu ing mukmin min nafsihi sanging awak dhewe ne mukmin. Jadi itu sampai kita itu dilembek manusa dengan sifat agung sing Allah ora nyekseni iku mbok lakoni kuwe. Lha iku saiki agak wong ngoten niku to nggih. Kita diarani alim, diarani zuhud, diarani pejuang agama. Sampeyan saiki pikir, pejuang hak asasi manusia, jebule pegawai Komnas HAM, ujung-ujungnya untuk gaji to. Ndoten jujur untuk gaji to. Gaji. Kita dakwah murid-murid agama Islam. Bariku untuk salam tempel ya urip dhewe, paham ya? Sing berjuang HAM untuk gaji, penegak keadilan Mahkamah Konstitusi untuk gaji. Pemberantas kriminal polisi untuk gaji. Lho tekan sing berjuang murid-murid agama untuk gaji. Yo kabeh untuk wis mengakoni wae, paham iki dadi saiki ngakoni ae ora usah muni murid-murid agama. Dadi tak pidato kita hidup-hidupkan agama dan dari itu kita hidup. Ya. Wani ge bisa tuh, wani. Kita hidup-hidupkan agama dan barokahnya itu kita juga hidup. Mari sama-sama hidup. Biasa, enak kowe jujur ya iku, jujur ya. Tanpa agama yang hidup kita pun tidak apa hidup. Semuanya pengiran dulu lagi tontonan manusia kebablas. Semuanya tenan. Yang berjuang Komnas HAM, yang mergo jabat nih Komnas HAM. Mau menegakkan konstitusi, yang mergo jabat di Mahkamah Konstitusi. Soalnya kabeh wong mempertahankan profesinya masing. Muni pejuang, padahal untuk jatah. Ya, tapi ya rasa buat salah, ya sekutu ngono, dunia sekutu ngono. Ada bener kanjaku, kalau itu koncor atau kurang ajar. Ini gue ya rontok anti zino. Apa ngeloni lonte barang bayar enak ning omah gratis mesti ngeloni bojone gratis dari kancaku sing soleh dari sapa gratis iku ya makan aku gue rasa jadi ternyata ya foto dari sapa bojo mafia iku ya bayar to ora ya bayar ya mau bidare halal be ora asal gratis ora perlu mbok lem iku ya bayar. Foto bayar, foto ngetokno rakyat itu malah ya gratis. Ya kan ya bener cara berpikir itu ya bener-bener mau ngeroh ternyata orang apa. Ya tapi ya foto kira sakit. Aku apian bojo buat kayak duwe ya ada mau nyampe karan. Apa meneh wong fakir malah jorok meneh parah malah wong fakir. Wong wedok sing ra gelem nglayani sing lanang ora wajib gak fakir iku koyo salah. Malah parah meneh koyo-koyoan apa kok iki mergo untuk servis iku. Sekali ora gelem. Ora wajib malah parah meneh. Iya sing arep fikih geneman kok ngono, Pak. Lah ya cara wong fikih wong wedok sing gak nglayani sing lanang iku gugur gak nafkah. Gugur. Nek nek dimafhum berarti nafkah ini demi apa? Mboten muncul ora samu nafkah jawab biasa. Tapi harus lah iya bener kancaku lho apa ngelonte barang bayar ning omah gratis sobat gratis opo bayar yo bedane halal mergo akad iya nek iku iya nek masalah halale tapi masalah gratis yo lem ngono bojomu ora tambah lem nek iku napa gratis aku bae padha napa bayar tapi bojomu yo ora perlu ngelem kowe wong ikhlas ngekeki duwe jebule maunya servis lha ngono dilegalane fatwa fikih. Wong wedok sing gak gelem nglayani ora wajib dinafkah. Wong fikih sing aran wong lanang Gus Adin kudune diterusno wong lanang sing ora nafkah ora berhak yo servis.
nerangno kok separo. Apa-apaan wah. Mulane bener kadang kritik bener gara-gara pekeh dikarang wong lanang. Wong wedok ora ono gone. Lho iya nak fair-fairan kan mabuk mukhalafah kan. Jika wong wedok ora gelem nglayani sing lanang kan gak wajib dinafkahi kan. Tok ono tok wong pekeh ngarangi mergo wong lanang. Di sini kan diterusno. Jika Anda tidak nafkahi maka tidak berhak mendapatkan. Malah ora malah galil. Ayu mamroatin dijak sing lanang ra gelem la anak hal malaika. Aduh, kere intimidasi. Oh, jare wong wedok dijak sing lanang kok ora gelem dilaknati malaikat nganti napa? Ayo iki. Oh, to dinti malah kere dalil, kere napa? Dalil sak samene ngono. Maksudnya itu wong lanang sing lanang tenang ngakoni kewajiban, wong wedok wajib nglakoni kewajiban. Nak padha orane ya padha orane sing fair. Nak padha orane napa? Padha orane. Paham iki hukum li ngoten niku. Eleng-eleng dadi kowe nak dipuji kudu izin mbek pangeran. Jangan-jangan pujian-pujian itu pepesan kosong ora ana ning sifat. Menawi wiridan weling pangeran kok wewe usul. Sebule pas mimpin wiridan dene dhewe ra eling pangeran. Ora bareng sak menawa cirane sing pengertian. Sing ngongkon eling pangeran jeneng kan malah jenengan dhewe eling sak menawa umat ora ono sing apa pengertian. Iku piye? Mursite kok malah eling pengertian berapa pengertian. Soalnya manusia ora ono sing biasa, malah sing isin be pangeran. Sing isin be napa? Pangeran. Nek padha kiai ulama es padha. Mulane kon ngono apa robbana dolamna anfusana tetap kudu ngrasa dolim kok hakikate kita ya mesti ana salah. Dan kalau balen malih teng cerita kitab. Jadi Khatib bin Abi Balta itu punya masalah sosial yang beda dengan para kebanyakan sahabat. Jika harus dimaklumi. Sama seperti saya sekarang roh rasane dadi kiai itu ngoten. Kalau kita tidak punya pondok salaf sing spesialis ngalimno wong tahqiq, ya ora ana wong alim tahqiq. Soale pondok nak kurikulum, golek wong alim tahqiq kange. Tapi ketika kowe anti ijazah, yo repot. Enggak semua santri kepen ngalim tahqiq karena dari keluarga yang tanya ijazah. Dan sebagian santri yo ora kepen ngalim tahqiq. Wong itu ijazah, wong mondok salaf lah tetep alim tahqiq. Lah jenis ngene ra angel rumah tangga. Misalnya kalau rugen yo ora alim tahqiq yo ora ijazah. Kok Banyuwangi terus go bojo. Yang ora reputasinya sudah dan itu masih lemong tuane pira-pira dong enggak golekno ya sudah. Ya sudah kebaikannya dia, suksesnya dia ukurannya bermodal untuk lucu. Ya sudah gitu. Kita tidak bisa maksa orang kebanyakan. Kok pondok itu bisa mau Bukhari Muslim. Ya kadang kita hanya misalkan pokoknya sholat madhep ngulon, kita nak salam yang ngalor ya sudah. Terus ada ukuran-ukuran. Paham ya, ini penting kalau aturakan. Ternyata Rasulullah piyambak cara pandang begitu. Khatib bin Abi Balta dimaklumi karena setiap orang pasti punya kodrat, punya insting, punya fitrah untuk melindungi harta dan keluarga. Paham ya? Sehingga ketika Khatib bin Abi Balta akan dianggap mengkhianati Rasulullah dimaklumi oleh sinten Rasulullah. Umar yang sok suci begitu dalam konteks Khatib, ternyata beliau juga punya kesalahan dalam sulhul Hudaybiyah. Ternyata dia ini kangen Ka'bah, kangen bon. Wan yo repot. Pas aku dolan ning kanca, pengiran yo pirsa dolan ning kanca silaturahmi. Sebagian yo dari wong judes ning omahe. Iku rahasia umum pengiran pirsa. Niat silaturahmi mbok kadare piye kok. Tapi nak ngendari data blonjo gak ruwet. Timbang itu mari tukaran ibu bebas silatur. Ngono bojo sore kan benes kasus setan ilang mulai bojo wis sadar. Kok itu Pak kok kaget-kaget aku. Biasa muncul setengah itu keranyam. Banyak kebaikan sing subhat ini pirang-pirang. Kebaikan sing napa? Subhat. Sawangane kangen Ka'bah. Jebule pesir ngono wae. Jadi
Jadi ini terbelit masalah korupsi. Kerumuh nak multajam, dongo mustajam. Nak menawa bebas kok korupsi, moro kabeh. Jadi kabeh elok-elok. Nak menawa iso nyapati terus bebas engko napa? Terjerat napa? Ini kabeh aku kuwatir ngadu dua ngono. Itu kan sudah gitu dia kayak kasus Sayyidina Umar kok tadi. Umar wong soleh tenan dikafari poso setahun apa ngomong gelem. Paham ya, ini kita sampai ngertos. Kenapa saya milih kitab Hayatus Sahabat? Ya? Kalau kitab-kitab tasawuf kayak Hikam, kayak Ihya, itu dikarang orang-orang yang sudah dekat Allah, tapi tidak mengalami kasus sosial yang nyata. Beda dengan Rasulullah, beliau seorang sufi, seorang ahli ilmu hakikat, tapi ngadepi konteks sosial yang berbeda, beda-beda. Dan dia harus dihadapi. Itu kan ngeri betul. Beliau atas nama pemimpin besar dan atas nama profesional urusan militer, informasi memang nggak boleh bocor. Sehingga beliau serius sekali ngutus sahabat untuk menangkap utusannya Khatib bin Abi Baltaah. Dan itu kalau dalam teori militer bisa dibunuh Khatib itu, karena membocorkan informasi. Itu secara teori militer. Tapi Rasulullah kan tidak hanya militer, tahu teori militer. Beliau juga seorang nabi yang pemaaf. Sehingga atas nama nabinya beliau harus memaafkan. Jadi beliau sudah melakukan dua hal. Atas nama teori militer harus mengamankan informasi, tidak boleh bocor. Sehingga Rasulullah ngutus Ali untuk mengamankan surat yang rahasia. Tapi atas nama Nabi beliau harus memaafkan, bagaimanapun kesalahan itu dan kesalahan fatal. Itu kan tidak gampang. Begitu kali sama dari kiai. Di satu sisi pelaturan bodoh harus ditegakkan. Bocah nyolong kudu diboyong misalnya. Bocah pacaran, teman kudu diboyong. Nah tapi misalnya kita tahu pangeran, Pak Yai. Tak ada yang kiai bendadani, uang nggak mau ngambil bendadani malah boyong rakyat bendadani, uang boyong. Memang itu menjadi perdebatan para kiai. Sampai sekarang semua kiai soleh yang saya temui itu punya nurani mesti paradigmnya di situ. Jadi Gus pondok rano pelaturan ora mungkin. Tapi ketika pelaturan dieksekusi secara ekstrim, itu ya rakati kiai. Ya. Saya ini kecil saya mondok di pondok besar itu saya pernah ketua pengurus. Itu paling pernah suatu saat misalnya ada anak itu maling diboyong. Ketika diboyong ketemu ibunya, kebetulan bapaknya itu di sawah. Wah bagus betul tentang pondok maling. Mungkin anak kula buat kalian bapak. Nang kula pondok, nang kula mun ngertos anak kula itu kan nyolong. Jadi kula pondok no ben mari. Lah nek jenengan boyong terus nyolong terus mau. Dan itu ngomongnya seorang ibu yang tulus. Kula tuh pun ngertos tak penyakit anak kula niku nyolong. Mulane kula pondok no ben mau. Iya, ora cukup. Kan enggak mungkin pondok tanpa peraturan. Waktu hari gak apa-apa, terus kan tidak mungkin. Tapi ketika terlalu ekstrim menerapkan itu, terus kemudian kapan kita terbiak? Kapan kita memperbaiki manusia? Nah, pada kurikulum saya nanti bayar bar. Sekolah kurikulum kan aturannya lebih jelas. Ini kriminal atau orang, nah kriminal dilapor polisi biasa model. Ya sudah begitu. Ya Rasulullah itu yang alami kayak begitu. Termasuk ini cerita seterusnya ini yang enggak masuk di fotokopi tapi kalau terangkan. Suatu saat ada orang pencuri. Ini di kalau tertakan sing di halaman 173 guys. Yang enggak ada di jaringan tapi tulis saja 173 Hayatus Sahabat juz 2. Ini. Suatu ketika itu ada orang mencuri. Ini ruang tenang. Ketika mencuri dilaporkan ke Rasulullah karena sudah memenuhi syarat dipotong tangannya karena melebihi 1/4 atau dinar. Itu sama Rasulullah itu ketika diputuskan bahwa ini mencuri betul, saksinya juga betul-betul meyakinkan kalau mencuri betul. Rasulullah sebagai imam memutuskan, tegakkan had. Ya tegakkan apa? Had. Tapi ketika eksekutor, cara saniki Al-Bujuni mau memotong tangan, Rasulullah itu berpaling sakaan nabi wajhi asapun. Nabi itu susah sekali. Susah terus buang muka terus. Bahkan sebagian riwayat yang memiliki seakan-akan wajahnya Nabi itu ditaburi debu. Saking tersinggungnya, Nabi kelihatan tersinggung. Ketika para eksekutor mau mutus tangan, Nabi kelihatan tersinggung, marah, ngempet marah. Sehingga sahabat-sahabat yang di situ, ya Rasulullah, engkau itu Nabi dan ini had juga sesuai perintah Quran. Dan engkau juga menyuruh had. Tapi kenapa engkau kelihatan tersinggung, kelihatan susah? Terus jawabnya Nabi ini. Pakai pala ahzan, pakai pala abdi, wa umati tu kau bela asurikum. Lu aku rasa susah sih, iki ku santriku, umatku tangannya diketok ning ngarepku, kowe ora ngregani aku.
Akhirnya sahabat-sahabat, ya gampang tuh ya Rasulullah, ya rasa diketok. Sahabat ya nakal-nakal. Ya gampang ya Rasulullah, jenengan sepura mawon rasa diketok. Terus jawabin Nabi apa? Zakat sultan usu'in, ini kula waca. Zakat sultan usu'in allazi ya'fu anil hudud. Walakin ta'aful hudud bainakum. Loh, nak sebuah kriminal sudah dilakukan dan harus dihukum, kudu dihukum. Nak mutusno di sepura zakat sultan apa? Itu imam yang jelek, satu hukuman kok dibatalkan. Tapi apa keputusan Rasul? Gak, aku sebagai imam tetap diketok. Walakin ta'afu bainakum. Iso ora diketok, tapi hukum dasar ketok kudu dihilang isih. Akhirnya wong sing rumangsa dicolong, ya Rasulullah, sing kemalingan kan kula. Sudah saya maafkan. Ya ngono jalan. itu coba. Kiai saiki kok dadi nabi meriang tenan. Ya paling enggak kalau kayak saya kan tetap rapi kabeh. Maksudnya tak ceritani, dadi nabi ku berat tenan. Jadi Nabi memutuskan kon ngetok, tapi ketika ikut orang ngetok, Nabi kelihatan tersinggung, susah kan. Itu apa sih nakaskan? Gampang tuh ya Rasulullah. Dan jenengan ngoten rasa mawon rasa diketok. Aduh, itu sultan usuk. Itu imam yang buruk sekali karena ada hal yang terbukti salah ora ana hukum. Tapi hukuman itu bisa batal. Walakin ta'afu bainakum. Ya asal sing duwe hak nyepu. Sehingga teori hadis ini pula yang mengilhami hukum-hukum fikih seluruh dunia. Kisos wong mateni rugen, misalnya kudu dipateni. Tapi nak keluargane rugen nyepuro hukum kisos aja. Masalah maling ya gitu, kisos juga begitu. Kecuali zina, kowe nyelingkuhi bojone wong. Terus sing lanang rido wong edian. Jadi ora ana hukume edian lho. Jadi aku berkata, itu salah contohnya. Kecuali cerita-cerita di kota-kota kecil yang edan-edan itu. Wah, aku rana pembaraan yang melalui kulon itu ngalim ini cek kalah be konco kulo. Gus kulo nang ngalim kalah be jenengan Gus, tapi nak guyonan hukum tetep pinter kulo. Dene sauri-uripe ngaji be kulo, tapi nak urusan guyonan hukum menang dekne. Pancen ra ngalim kan uteke akeh. Itu nanti tangkep kulo. Gus jenengan tak bedhei, nak iso lho Gus. Nak ngalim kulo ngakoni kalah, saya nek iso jawab niki. Dosa napa sing Allah ya ora seneng, setan ya ora seneng. Umumnya dosa itu kan setan seneng. Itu setan ora seneng. Apa jadi nyelingkuhi bojone setan itu aja. Iku Allah ya ora seneng, setan ya ora apa. Kok ora aja. Jadi dia nang contoh dosa sing Allah ya ora seneng setan. Wah aneh apa nih? Oh, dosa. Iku nyelingkuhi. Iku Allah ya ora seneng piye zina. Setan ya ora seneng ya bojone. Allah karim. Mulane saiki mulane minuman keras nak diombe wonge mati ditekan setan. Wong minuman setan disuguhi. Setane gak terima. Allah yo ora seneng perkara minuman setan. Setane yo ora seneng. Ngombe dicipta. Mulane hukumane berat jane mati ya. Kok Allah yo ora seneng. Kok nak maksiat setan seneng jane setan nulung. Mesti lah yo ora nulung mergo mangkel minumane dientek. Lah kok apa tekan ya kudu orang alim kudu ngembangno ngene iki. Nek niku sing nyarano kula, kok Gus ra usah dadi wali papan atas, ora usah dadi wong saleh teman-teman, ora enak. Ora enak. Ora ning swarga bareng Nabi Ibrahim Muhammad ra rokokan. Kok biasa-biasa wae kok tetap awak kula santai gitu. Itu kejare nak oleh nemen keluargane awar Nabi meriang gitu. Wah suka aku dilak-dilak terus kan. Gak enak. Jadi keluargane biasa wae kok nak kangen Nabi sowan. Lah iku carane ya soleh itu nemen-nemen gitu. Ngajar kira-kira. Lah ini wijine rasional urusan ngono. Omong kita be blogger tapi nak urusan ngono den. Ya muga-muga rezeki utak ngono iku. Bang, terus ini memang kenapa ini saya dari rumah niati bahwa kitab ini difotokopi. Memang kita sebagai tokoh agama merepot tapi fakta-fakta sosial macam. Tapi apapun itu sikapilah meneladani Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan mengkaji kitab-kitab kayak ini. Sama tidak harus gimana sudah ini kitab. Sekarang oleh ulama hadis sahabat itu terkenal.
Saya di Mekah umroh itu 8 hari, tiap malam itu ngaji Hayatus Sahabat. Cari saya yang sedang ngajar Hayatus Sahabat. Jadi saya umroh 9 hari itu, kalau malam belajar Bukhari dengan Hayatus Sahabat. Ya saya memang niatnya sinau. Kalau wiridan ya kuat, jadi berkonco-konco, nggak umroh lagi, Kak, bisa naik cukup. Sinau aja. Karena pikiran saya sederhana, saya ini ulama, merasakan umroh bolak-balik. Wah ulama ya benar kitab Iqra Bismillah. Ora-ora ning Quran dimulai cuk bil-bil ora. Pertama yang kon maca. Nabi Adam pertama digawe wa alama adamal asma. Jadi semuanya itu dimulai dari unsur ilmiah. Ora-ora cerita liyane ilmiah. Lah iki ulama, jadi sebenarnya sinau. Lala kesampean. Kabar-kabarnya kalau di depan Ka'bah itu orang tidak boleh bawa kitab karena Wahabi itu akhir selain yang baca Quran biasanya nopo di jurah kalian naskar-naskar. Nah, kalau kitab kayak Bukhari itu kan standar dunia, orang Wahabi juga mau. Jadi kalau saya jam 2 itu belajar Bukhari sampai subuh. Ya hanya itu kan sepi. Ya karena belajar wong alim itu wadah kan gak boleh rujuk, gak boleh makno. Kalau belajar mustofa ya boleh kamus. Mungkin gak kena kamus terjemahan. Ya repot-repot. Malah kabeh sing bingung piye riwayat. Jadi kalau malam itu belajar jam 2 sampai subuh. Biasanya santri-santri sarang yang di sana ikut ngaji. Meskipun sudah mau di Mekah ya. Sekolah ngaji lagi sama jenengan. Memang dulu muridnya saya ketika di sarangnya ngaji lagi Bukhari. Sehingga saya pas di multazam itu hanya berdoa. Ya Allah, saya ingin mewarisi Rasul Engkau yang Engkau titahkan. Rabbana wab'athihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim. Bahwa Rasul Muhammad itu disifati Quran itu hanya tentang ngajarnya. Seorang Rasul itu apa? Rasul adalah orang yang mengajarkan kitab Quran. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim. Sehingga seorang ulama kalau warasatul anbiya, ciri utamanya itu hanya ngajar. Bahwa kemudian wajib haji, nak ditakdir wajib. Ini gue. Ya tapi kalau mari kadang wah ya repot. Kalau di cara melarat malah enak mikir kaji. Kadang ditakdir mampu napa? Nah, rukin kalau tak wah ora kepikiran blas ora wajib. Oh, segala pikir gowo. Tapi memang ya, kalau ulama itu watak dasar yang wajib enggak bisa dihindari itu mulang. Karena ketika Nabi Ibrahim itu ingin punya anak cucu yang jadi rasul, itu berdoanya Rabbana wab'athihim rasulam minhum yatlu alaihim ayati. Harus ada alaihim. Setelah dia alim Quran harus dibacakan ke orang banyak. Kayak saya ini dibacakan ke orang banyak. Yatlu alaihim. Sehingga hubungannya ulama dengan umat usahakan hanya hubungan ngajar. Dan itu saya praktekkan. Saya di Bojonegoro ngajar ya pulang. Di sini harus ngajar pulang. Jarang saya nimba tamu. Kesekali ulama di luar mulang hubungan dengan masyarakat. Tenang dukun. Kemarin jodoh-jodoh jembar rezeki ini, yang buka toko yang ben penglaris, paham ya, yang dudo-dudo yang benang payura. Itu udah harus ulama sekali bersaya, yang nangani ngono-ngono itu Pak. Selain apa ya raduwe, dugo-dugo yang ini buka toko, ini buka pom, ini raduwe. Wah, nak tinggi-tinggi ngono, wah, ono ae dungane. Buka toko ben laris. Istiwa, si bebas, wah akad lebih bopo kok. Sesuai wah orang cara-carane mbok piye? Mungkin sih ra ditoko kok carane. Mulane kula nyuwun tenan, kula ora bala-bala. Wah jenengan hubungan kula namung ngaji mawon. Ora satuan-tuan kudu. Kula iki bukan metusuane. Kemudian dokter ngandi tani wae recep mulai nyoro tenan kula. Nek kula cerita kalian dari Lukman. Di Rembang itu ada pondok besar kawasan santri. Itu kan kawasan Sedan. Itu keputusan itu haflah akhir sana ngundang pulau. Ngundang pulau kan pidato itu kata lagi. Kalian seorang kiai. Yang jelas kalau calon muka lagi lah mau usahakan. Panitiane tuanku. Ini bagus. Wah, kiai-kiai pun persona jenengan ra gelem pidato. Tapi ini kedapurun, karena ini sudah keputusan para kiai. Aku kiai, orang duduk ke keputusan kiai malah lucu tuh. Aku kiai, jadi wajib duduk ke keputusan apa? Apa panitia? Waduh, yuk, selalu. Coba kita tenang aja berkuyan. Aku itu kiai, coba intimidasi ke keputusan ini apa? Kiai.
Dikandakno ning para kiai sing mutusno, dari Gus Bak sendiri juga napa? Akhirnya kameramen ketemu ke ketua kiai. Wah, ada teh cangkem. Wah, aku ngundang kowe ra mergo saking takzimku ben ya ben ngomong kene untuk barokah ilmu ngene-ngene. Aku rapakat. Nah, sebetulnya itu ya, Pak Ilman yang nak sengmun bakat pidato nggih monggo nak rezekine kok menapa. Tapi nek nggak sekolah nu ampun diundang. Di sampean kecewa. Ngono kula kali ingin tetamu ke situ foto lho. Gus niki kudu jenengan pidato mesti kudu. Wong pun aja sowan mriki mosok boten jenengan turuti. Gak perlu ae nah. Padha aku nuruti kowe ya para gono masuk kok. Kowe aneh-aneh. Aku kon ngegani aku dari Sukodo Rembang Wadon. Lah aku nuruti kowe ya aso marane gono. Lah nek mentolong ngel-ngel kiai imam. Mboten boten. Nuwun barokah mawon. Oke, nggih kula kapan-kapan kalian pengurus pondok mriki mon sowan ngaji. Ha ngono apik, waras ya. Jadi memang saya itu bukan bapak ya. Artinya ya kalau yang bakat pidato nggih monggo, sing bakat mubalagh nggih napa monggo. Terus sing bakat ngalim yang statistik yang terdokumen kayak saya sudah begini saja. Biar ada tradisi setiap ilmu itu ada marojek. Saya itu kalau ngaji saya tahu wong kok rukin ngomong apa percaya umpamane ra paham. Tapi tetap tak dudono kitabe. Meskipun yo ora yakin orang sing takok rugen, Gus mulang kitab apa yo ora takok. Tapi secara akademik, standar akademik sebuah ilmiah harus ada rujuk. Dan rujukan harus diketahui kitabnya apa, halamannya berapa. Ini sama enaknya. Paham ya? Makanya yang bakat kayak saya sudah begini terus, mungkin sampai mati. Tapi yang mati ini rasul-rasul kan ya rasul-rasul itu kan. Mungkin umur suwe-suwe lorong. Soalnya aku mau umur tua gara-gara trauma. Jadi Nabi Ibrahim itu suatu saat dungo. Dia ya tahu, keliru dungo ya tahu. Kayak Nabi Ibrahim kan, ya Allah kalau kepengen umur panjang. Enggak pengiran lah dijawab. Betul apa? Nabi Ibrahim umur panjang, pengiran lah dijawab. Suatu saat dia ditamu wong tua. Untungnya wis rono, tua nuno. Disukai kurma benak apa? Anggur tumus wakom sing mateng nih. Tiap dipangan meler 2 menit. Nabi Ibrahim itu ampun, Gusti, waktu buka mboten tidur. Dene kuwatir meler. Jadi pengenan ora dijawab. Ono satu wong tua. Ora ono untune mangan apa? Anggur ana aire. Ono kan. Kowe ku ngerti pangan meler meneh ceblok meneh meler. Waduh, ya Allah tidur. Terus akhirnya alami mau Gusti. Lah kowe kepen tuwa barang kok apa? Santri ra duwe putu bosen ngrumat, bojo sudes. Anak bosen ngru. Salami ya ora usah ndonga panjang umur. Wis wae ndonga ya. Gusti kalau sebaiknya hidup ya hidup. Kalau sebaiknya mati ya mati. Itu aja kok re. Memang ajarannya Nabi Muhammad kan gitu. Ini makanatil hayat khairan li. Wa ta'afani makanatil wafat khairan li. Nabi kan ndonga. Ya Allah hidupkan kami kalau hidup itu lebih baik. Matikan kami kalau mati itu lebih baik. Gampang lah ini urusan pengiran itu gampang. Malah ngajari pengiran. Kepengen umur nopo? Kepengen nak mangan meler. Paham gitu. Terus ini tengah-tengah gitu. Makanya sebetulnya kayak ekstremis yang memaksa hukum Islam diterapkan secara ekstrim. Itu sanadnya juga ada mutasil amat. Karena memang hukum itu harus diterapkan. Ketika ada kasus, hukumnya harus diterapkan. Tapi sebetulnya sebelum hukum ini diterapkan, itu ada solusi pengcancel, pembatal hukum. Yaitu pihak keluarga atau korban tetap punya hak memaafkan. Dan itu menjadi alasan hukum jadi gugur. Dan itu seluruh umat Islam, ulama seluruh dunia sepakat. Misalnya kisos, itu bisa hukum dipanjung karena membunuh orang. Itu bisa gugur kalau sebagian warisnya terbunuh, memaafkan. Begitu juga maling. Makanya akhirnya Nabi warung wapi buka. Ya sudah kalau Rasul jangan dipotong kok gampang. Orang iso. Seorang imam harus mengeksekusi keputusan. Tapi jenengan kita ngoten, kita sumpah, kita obol. Kalian Nabi cerita, walakin ta'afu benakum terus menjadi korbannya. Ya Rasulullah ketika maksudnya kalau berlepas sakit. Ya sudah selesai. Jadi sebenarnya selalu ada solusi seperti kisos. Makanya walakum fil kisosi
hayat. Tapi ya ada aturan seterusnya. Paman ufiya lahu min akhi sayun fatiba'um bil ma'rufi wa ajrun ilaihi. Perusahaannya ayat kan indah sekali. Dzalika tasfiqum mir rabbikum. Aturan ini menjadi ringan karena menjadi fleksibel. Menjadi apa? Fleksibel. Aturan tegas pembunuh harus dibunuh diharapkan meminimalkan orang-orang supaya tidak mudah membunuh. Karena kalau membunuh pasti secara hukum dibunuh. Tapi meskipun secara hukum orang membunuh harus dibunuh, ada satu pengecualian, kecuali pihak waris maktul, waris yang terbunuh memaaf. Kulo niku gadah tulisan sing kula beto ngalor gitu, termasuk teng tas kula niku ono terus tak tulis teng amplop kecil. Teng tas kula, teng budi-budi kula beto. Kulo niku kadang wedi mlebu swarga. Wedine ngeten, kadang ya. Wedine ngeten di surga. Itu kan kita sudah final, artinya final itu ya dianggap ning swarga terus selawase napa? Lawas. Terus teng mriku nak sing dipersek ya amen ngeloni napa? Jajari nak sing dendam mangan ra enak ya amen mangan. Tapi bagaimanapun itu hak kamu, hadun nafsi, hak kamu setelah kamu dinyatakan lulus taat, lulus sebagai orang mukmin yang baik, maka Anda berhak mendapat apa? Surga. Tapi ini semua hak kamu artinya hak yang kamu dapatkan karena Allah baik, kamu diberi hak itu. Lalu pertanyaannya adalah, lalu hak Allah di mana? Dan kalaupun itu betul hak kamu di rumah tenan, semua penilaian itu karena reputasi kita, tes kita, ikhtibar kita zaman apa di dunia. Jadi swarga sing mewahi ngoten, ternyata penilaiannya bergantung reputasi kita zaman di dunia. Makanya ada ulama yang berpendapat hakikat finalnya hidup ya di dunia, karena akhirat yang sepanjang itu selamanya lama itu merujuk prestasi kita, perilaku kita zaman di dunia. Artinya gini, kamu harus menganggap hidup ini penting sekali. Mumpung hidup, ayo kita sujud. Mumpung hidup, kita harus berorientasi ila wahi wa rasul. Karena ini yang menjadi abadi di surga. Artinya saya sampean tak takoki penting di swarga mbek donya. Ya penting donya, mergo swarga iku digawe koyok ngono mewahe. Iku merujuk penilaian di dunia. Berarti finalnya itu di dunia. Surga itu sudah akibat bonus dari perilaku kita di dunia. Itu cara madhabi Sayyidina Umar radhiyallahu. Makanya kita mumpung di dunia harus semangat. Semangat bahwa orientasi kita ila wahi. Ojo kok demi perempuan, demi istri kita, di rumah api, jalukane bojo. Di mobil api, jalukane bojo. Di tabungan akeh, jalukane bojo. Gak tahu nabung akeh demi idat fisabilillah. Aku di tabungan akeh, nah setiap saat ana perjuangan duwe. Omahku api, okombo, ben ana santri iso tak ulang. Aku mobilku akeh, ana wong nyileh. Gak ono kabeh disebut tuh demi bojo jare Nabi. Ya ono sing kelakuan apa-apa demi wong wedok. Wong wedok nang saleh kan bojo, mos nang elek demenan, tapi kan gak mungkin lah. Aku nyontono Mustofa wong wedok maknane apa? Demenan. Eman raine mbek jegot Iva. Sajare yo mungkin ae. Jenenge manusa. Tapi kan suudon haram, no? Suudon apa? Haram. Ini penting kalau aturakan. Makanya saya tuh nganggap di dunia itu penting sekali. Di luar itu, di poso niku. Ini kan tesis awal, ini tanggal 29. Sesok tanggal 30 terus. Pokoknya insya Allah mungkin sebelum jam 8 insya Allah selesai hadis 7. Oke, selesai. Soalnya gue salim, no? Ini kalau terang malih. Kata Sayyidina Umar, laula salasun la ahbabtu an alhaqa bil mauta. Andai kan tidak demi hal tiga saya sudah siap, senang sekali saya mati. Tapi demi hal tiga ini saya mati itu tidak senang. Pertama adalah saya masih asiru fisabilillah. Saya di dunia ini karena berjalan berorientasi lillahi kalimatillah. Dua, kata Sayyidina Umar, laula an adu ajab hati sujudan lillah. Kedua adalah karena saya di dunia adalah sujud. Ini penting kalau dalam teori ilmu sufi. Ada seorang sufi yang bilang, kalau saya disuruh masuk surga oleh Allah dan diberi hak sujud, saya milih sujud. Dan saya selalu berpikir seperti itu. Ketika seorang sufi tadi ditanya, kenapa Anda milih sujud daripada masuk surga?
Saya masuk surga adalah hadun nafsi karena saya ingin nangkeloni bidadari makan enak-enak. Tapi kalau saya sujud adalah identitas kehambaan saya. Saya manusia, saya hamba, butuh sujud ke Allah. Jika saya milih sujud karena itu bukti identitas saya sebagai hamba. Kalau saya masuk surga kan identitas saya kapok sholat, kapok zakat, kapok kangelan ibadah, wes dada terus mlebu swarga. Jadi swarga ning makane kemungkinan Mustafa masuk neraka ya besar sekali. Karena dia masuk surga wis bosen sholat. Bosen zakat. Mereka kadang-kadang kiai saking ya sebagian kiai ya ora pati alim. Nek wis swarga penak ora usah sholat, ora usah zakat, ora usah itikaf, bebas. Ora koyo ning donya lara kabeh sholat bareng kiai kok sarap. Iku sarap jenenge ibadah aja kapok. Tapi ya temu balik ngono payu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ojo geman muridku ngono, ora tak syafaati. Ya kan ya, ojo geman. Tobat ya kan ya. Kadang-kadang kita ini pecundang, kowe masuk surga seneng apa? Keselen poso. Keselen sholat kok sing mburi malah. Tak lacak babahmu. Jangan-jangan turunane sopo. Makanya apapun salah kita, pulau sebagai manusia salah saya banyak. Kue luwe akeh mesti. Tapi kita ini harus ngaji terus sama orang-orang alim, dan ngerti cara pandang orang-orang alim. Ternyata kalau dipikir gitu, masuk surga itu cek isinya. Masuk surga kan koyo-koyo, oh, Gusti yakin, kalau sholat itu kesel tenan, poso kesel tenan. Bareng masuk surga dada, alhamdulillah bebas sholat. Tidak boleh kita seperti itu. Tapi kena akan bus warga ya gelem ae tapi ya bebo ora gelem ngono. Kok aja sampai terus. Paham ya? Mesti paham terus. Nah sing yo ora paham pantes kowe jigoten terus kusuk. Bingung kalau murid dekne. Tamu iku raine ra itu ora tamu kadang ya cek goblok. Bingung. Bangun kado kulo niku khusus dia anak perawan cucu koto. Kowe ora tuh dereng itu. Mante cerita itu mbon nggih. Kulo kan niki dinten apa niki? Ahad. Kulo niku malam Jumat niku teng Bojonegoro ngaji di dua tempat mesti sawalan. Tapi kulo wong gak biasa sawalan di sepuro halal iso ngaji. Senase pangeran wong ngaji di sepuro dosane jalurna sepuro langit ambek napa? Bumi ngaji. Terus karena hari ini saya ke Jogja, tadi malam saya ngaji sampai jam 12 malam. Pertama sama santri yang di pondok saya sampai jam 10. Terus setengah 11 ada santri dari Malang ngaji sampai jam 12. Ini nopo sorokan ngaji. Ya terus ini ngaji teng mriki. Tapi saya catatannya Sayyidina Umar itu tak bawa kemana-mana. Itu tadi, kalau kamu orientasinya pada Allah dan Rasul, kita punya uang ya untuk idat fisabilillah. Ojo kabeh. Kita ini kan sering tuh hidup semuanya demi perempuan. Karena tadi misalnya, yo mapi untuk jalukane bojo, di mobil api jalukane. Bahkan saat kita cari pekerjaan tetap, kenapa boleh pekerjaan tetap? Ben payu rabi. Ini namanya perempuan jadi tempat kita hidup. Boleh pekerjaan tetap ben payu rabi, boleh gawe omah mewah ya ben bojo seneng gawe kamar mandi api. Semua makanya kata Nabi oleh gojlok ada orang yang orientasi hijrahnya ila wahi wa rasulih. Nabi mengulang lagi fa hijratu ila wahi wa rasulih. Ya dia berarti hijrah menuju Allah dan Rasul. Ada orang yang orientasi hijrahnya itu untuk dunia. Mungkin dia inginnya mendapatkan itu atau hanya demi perempuan yang ingin dinikahinya. Lalu semuanya orientasi hijrah ya demi itu. Ya kalau tak takoi, misalnya wong di bojo ayu sing seneng banget. Untung Rogen gak ngalami itu. Iku kan terus kue di rumah api alasan apa kan? Gawe no bojo. Ganti mobil. Lho ora wayu-wayu demi sapa? Wedi semua pijakan hukum itu demi makhluk sitok sing gak ebe ya. Mulane di bocah elek kadang barokah. Kenapa mah elek? Celek ke rumah apik. Kenapa kan ratu ke mobil? Kabeh lho iku ya demi bojo padha. Berarti kayak mau mapat perkomando bojo. Iku ya sama berarti bojo dadi titik tekan sing luar. Nah ini kalau cerita nih, kowe nak ngaji mbek wong alim, aja sampai kowe mlebu swarga seneng mergo saiki bebas salat, bebas iktikaf, bebas. Kowe tujuane swarga ngene ning donya ora oleh sek bebas, ora oleh ngeloni wong ayu-ayu, bar ning swarga
dada wis bebas saiki. Ora usah ngono. Ngono ya ngono tapi ora usah ngono. Makanya ada surga-surga yang semoga kita masuk di kelas da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin. Saya ingin masuk surga yang kelas itu sehingga saya tidak malu sama Allah. Gusti zaman teng donya nggih kula eling jenengan sehingga maca subhanallah. Sakniki teng akhirat pun nggih donyane jenengan, makhluke jenengan, swarga nggih wae jenengan kula tetep subhanakallahumma wa bihamdi. Paham ya? Meskipun gue ya manusia, kadang-kadang ya inna ansa'na guna nopo insya'a faja'alna guna afkara rokin paham langsung boleh lah niku Gusti jatahnya putih sing jari ini mlebu swarga untuk widadari promo jari gue 70 asli kalau ora tau di pikiran keres kok Mustafa gitu paham ya terus kalau suwun iki mumpung teng donya ayo do seneng sujud. Ya, sesuai si Imam Mustafa Allah Rufin lah, pokoknya sujud itu barangnya kalau usah pilih-pilih nopo karena kalau sholat itu jarang turun imami dan uang ora terlalu sombong ojo kayak kelompok tertentu di wong liya ora gelem manja Nabi nanti ngendikan apike sing dadi imam paling alim, paling ahli fikih, paling ahli qiraah iku apike tapi Nabi nanti ngendikan sallu khalfa kulli barrin wa fajirin sebagian riwayat sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Wong salat itu barang apik, cung cek mampu wong elek cek wong apik. Angger salat yo. Lah kula niku ngiling-ngilingan salat ora usah seleksi pokoke mampu. Kaya ana ki sing fanatik, imame sapa? Hafal Quran tapi ora fikih. Tidak fikih tapi macane makhraj ora bener. Ah ora usah salat kecangkeman. Ora usah ngono, ibadah ora usah ngono. Kula makmum rukun yo biasa. Piye Islam. Islam larat itu loro, itu perjuangan. Ngawur no, itu heroik no, ngawur. Makmum Mustafa itu bolak-balik. Sehingga kalau ya yakin sholat Islam, makmum mana? Yang kalau nak sholat pangeran, sawangannya makmum Mustafa. Aman agak roh imam kulo hakikate sopo, cuma cara dohir ya ngarep Mustafa dene ruko ya melok. Tapi hakikatnya kalau makmum kajian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kedawi Nabi inna maju'ilal imam liyutamma bi fa idza raka'a farka'u wa idza sajada fasjudu. Jawe Nabi imam didadekno ben mbok nur, mulane imam rukuk wa ya rukuk nek imam sujud kowe. Dadi aku rukuk asline anut Mustafa, anut Kanjeng Nabi sing ngutus. Ha, nek iku Mustafa rukuk kowe ya rukuk dadi aku dipandu Nabi. Cuma sawangane makmum Mustafa. Dene wis sing diargus Pak makmum. Aslinya orang hubungannya aku makamku orang ngono iku. Tapi rasa terus biasa. Paham ya? Lu tenan paham orang. Lah iya kita dipandu Nabi, cowong dengan makmum manut imam. Saiki makmum manut imam mergo perintah imam apa perintah kanjeng Nabi? Perintah kanjeng Nabi. Cuma saya dengar Mustafa ya istilah Gus Pak makmum Kiai Mustafa. Cek Kiai tok orang kaji. Jadi katok orang kaji. Orang kah maksudnya Jawa? Katok. Maksudnya ka saja itu bahasa Jawane apa? Katok. Orang kah, orang apa? Di kula suwun nggih monggo ya teng donya niki sing seneng. Kula niku mati kadang wedi, swarga wedi. Kaya kadang kehilangan momentum saya mencintai Engkau ya Allah, saya berjuang demi Engkau. Saya punya sentimen keagamaan demi Engkau. Mergo kabeh swarga piye-piye iku kadang nyuwun sewu hak kita. Kita punya hak ngeloni widadari makan enak. Kapan kamu memberi itu kepada Allah? Lah mumpung di dunia ini kita berjuang demi Allah, berarti kita hidup demi Allah. Lah itu lebih keren, berarti kita memberikan sesuatu untuk zat yang kita cinta. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hidup kita, ibadah kita semuanya lillah. Mulane cara kula keren ning donya. Piye-piye ini semua coba sekarang sampean tak bedhei. Swarga koyo ngono mewah itu ukurannya diberikan kita, ukurannya dengan reputasi kita di mana coba? Di dunia. Berarti dunia itu penting sekali sampai rujukan akhirat itu merujuk nilai kita di dunia. Kok kowe nganggep dunia ora penting? Ya penting sekali. Mulane kula niku ora seneng bang sufi-sufi bodoh kadang rebutan seneng. Berlebihan. Ini suatu saat ada cerita gini. Ya lagi-lagi Sayyidina Umar. Ada seorang sufi bodoh, mulai di sini bodoh ya akeh. Wong saiki karyan Rosno, ya. Jadi kira usah ngerasa salah biasa wae napa?
Orang itu mengkritik dunia itu mataul ghurur, anane nggon fitnah, anane nggon maksiat, anane nggon. Pokoknya dia ya khasnya orang sufi yang bodoh lah. Kalau cerita dunia itu hanya sisi negatif, tempat fitnah, tempat maksiat, tempat ini. Di pinggirnya Umar itu ada Zaid bin Subhanallah, ada Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab termasuk ahli Quran yang dipuji Rasulullah. Ubay bin Ka'ab itu diam saja. Ketika si lelaki tadi ngomel gitu, diam saja. Sayyidina Umar masih gojlok gini. Sayyidina Umar meskipun keras gitu masih bisa gojlokan. Cung, gue ngomong ilmu kok ora sopan. Iki ku Sayyidina maksudnya. Ini nih tuan kita, orang terbaik kita fil ilmu. Mbok sing sopan lah ngomong ilmu. Terus orang tadi masih ngomel tentang elek dunia, gon fitnah, gon maksiat, terus macam-macam. Memang sisi dunia ya ada yang itu ya, tentu kita sepakat itu. Wong sing kecoba ya akeh tenan, sing kepleset ya akeh tenan. Akhirnya si Sufi tadi menjawab, apa salahnya dengan komentar saya? Terus Sayyidina Umar matur ning Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab itu orang pertama yang ngimami tarawih ketika Sayyidina Umar mentradisikan apa? Tarawih. Itu kan yang ditunjuk jadi imam siapa? Ubay bin Ka'ab. Umar makmum. Padahal Umar itu afdalu min Ubay. Urutan afdalu sahabat Abu Bakar Umar. Tapi wong ora kabeh Umar itu makmum Ubay. Anggap aja Mustafa Ubay kula Umar. Jadi biasa riyen niku wong kalah pangkat makmum iku biasa. Tapi bisa Ubay hafal Quran, Mus. Lah kowe hafal juz 30. Ora 30 juz tapi. Mulane cara wong hafid itu Mustafa iku sangke tahlilan maca qulhu. Piye ra hafal kabeh kok langsung juz 30. Qulhu kan juz 30. Bon. Akhirnya Ubay ngomong gini, uskut, kamu itu diam. Bukankah pahala surga yang kayak gitu karena ibadah kamu di dunia? Bukankah ridho Allah sebegitu baik, sebegitu yang kita cita-citakan juga karena amal kita di dunia? Semua balasan kamu nanti masuk surga dapat ridhonya Allah semuanya juga berdasar amal kamu di dunia. Kenapa kamu tidak bisa mencintai alam yang akan mengantar Anda ke surga, mengantar Anda ke ridho Allah? Nangis akhirnya Sufi tadi. Dunia ini punya sisi fasilitas, punya sisi positif, yaitu memfasilitasi kita untuk mendapat ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada bumi tempat kita sujud, kita punya uang untuk usaha kita sedekah. Nah, ini sedekah hendalah di bojo judes. Sarana kita ra iso ngamal ya untuk sabar. Misalnya kita nyodakoi bojo ra iso, pangeran kepengen tetap kede ngamal, dibikinlah bojo judes. Dan gue sabar, enggak mlebu ngamal ora entuk sedekah tapi entuk sabar. Lho sedekah ora iso kok sabar ra iso pisan. Terus ke ngamalem opo? Jadi pangeran wis nemen pinter wis ngerti nek wong kere-kere ora iso ngamal sedekah, lha dinyai wong. Oh kere kriting. Kere ndek alhamdulillah. Coba kalau kita ada yang ngritik, tidak ada yang cangkem elek. Kowe entuk ganjaran opo? Wong di antara ganjaran sabar, ora ono sing ngri. Akhirnya watawasaw bil haqqi watawasaw bisabr. Ayo kritik nah, biar pundi-pundi amal sabar saya lebih banyak. Lu malah ngamuk, kere ra iso sedekah, ra iso sabar. Terus kan Gus Wargo nganggo alasan apa gitu. Kere sabar gak mlebu. Kere sedekah gak mlebu. Meneh kere alim apal hadis tambah angel. Lajane luwih gampang sabar. Tambah wong yo ra enak. Jadi semuanya ini dunia. Dan kalau suwun dia mulai ngaji niki, kalau suwun sing seneng dunia. Ini tempat kita sujud, tempat kita berbakti, tempat kita nulungi agamanya Allah ben Allah. Terus swarga itu wis hak kamu, bahasa kasare wis haddu nafsi. Itu Allah saking baiknya memberi kita bonus. Kalau kamu reputasinya baik masuk. Bagaimana mungkin lalu kamu nikmati surga terus leha-leha mergo kapok sholat, kapok zakat, kapok dikekang sekmu terus over ning suar kelakuan kok elek ngono. Wane surga itu dingendikan Allah, ya aja ngono ke lah kowe ngeloni widadari macam-macam tapi tetap orientasi kita dakwahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam, tetap wa akhiru da'wahum tetap anil hamdulillahi rabbil alamin. Akhir maknanya kelima, ya maknanya akhir apa? Kelima. Akhir dari semua klaim kita, akhir dari semua orientasi kita, akhir dari semua yang kita ketahui tetap alhamdulillahi rabbil alamin. Makanya saya punya wiridan ini subhanallah mil'al mizan wa muntahal ilm, sama ya alhamdulillah mil'al mizan wa muntahal ilm.
bahwa keputusan kita, pemikiran kita bahwa alhamdulillah itu adalah muntahal ilm, klimak dari semua ilmu, final dari semua ilmu adalah alhamdulillah. Makanya subhanallah mil'al mizan wa muntahal ilm. Terus wa mablaghar ridho, klimak dari kita ridho, puncak kita ridho, lan puncak kita untuk ridhanya Allah ya alhamdulillah. Wa zinatal ars. Ning dunya paling pepaes terop go nganten. Pepaese aras itu alhamdulillah subhanallah. Kowe kan keren. Kamu punya kalimat yang nanti ini jadi hiasan aras. Jadi kaligrafi ini ning aras itu subhanallah walhamdulillah. Tapi saiki wong do bento kabeh. Muni subhanallah alhamdulillah malah darani bid'ah. Kafir. Engko sing tahlil wong NU ya padha dene nek ngantuk angol. Hiro itu ning dia kadang subhanallah sing goblok sing ndi. Sing tahlil ngantuk dibilo-bilo ora ono giroe, ora ono iseke, ora ono mahabbah, ora ono cintane. Sing ra seneng ya kok darani nganti bid'ah, sing goblok sing tipis. Nak goblok loro-lorone kula teng-teng Gusti kadang ngaku pinter ora oleh, repot. Aku bodoh aku mau. Akhirnya zaman akhir sekolah tak wiridane napa? Zaman akhir zaman. Coba kalimat subhanallah itu kalau Kanjeng Nabi muji itu kalimatani khafifatani ala lisan saqilatani fil mizan habibatani ilar rahman subhanallah bihamdi dawe Kanjeng Nabi ning hadis Bukhari riwayate sahih. Kalimat dua sing enteng ning lisan disenengi Allah habibatani ilar rahman, kalimat sing disenengi Allah. Mbok disenengi Allah kok iso dadi kafir. Memadzhab apa? Aneh kok. Kalimat yang disenangi Allah kemudian menjadikan kita jadi bid'ah, jadi sesat. Lah kowe padha dene kalimat yang disenangi Allah kok tinggal turu, tinggal lango. Sing kiai padha dene nak tahlil suwi mergo dene sing diorder semangat. Padha dene kabeh. Jare bapak, yo geman nak kiai nek tahlil suwi-suwi. Darane kok oleh tambahan sangu. Jare bapak, nak ngandel kuwi wis biasa wae, memang 5 menit yo. Pepek untuk order, ben sing order puas terus memuaskan apa? Sing order cari bapak, sampean ra kudu anut bapak kula. Cuma kalau cocok mantap. Dari kula Pak saya wong sugih wong padha wae. Paketnya sama. Aruken mesti ora. Kiai latihan niku delok pengordering. Sing order meyakinkan terus oleh menilai wong muwerem mantep. Sing order Mustofa ngerti 20.000. Kebut aja udah. Mau yo yakin yo, soalnya saya yakin nak dunia itu penting. Ya tempat kita sujud. Lalu kalau subuh, nah itu pentingnya ngaji Sayyidina Umar. Terus ketiga, mau kan kalau sebut dua, ketiga walau la an nalta kita tibal kalam kaman nalta itu tibat tamr. Dan di dunia yang saya senangi adalah saya akan memilah-milah kalimat apa yang bisa menjadikan li'ila'i kalimatillah. Sebagaimana saya akan memilih makanan terbaik. Maknanya aku ning dunia aku seneng. Biar aku melok nyeleksi mana kalimat sing untungno Islam, mana kalimat yang merugikan Islam. Pokoknya pikirannya Sayyidina Umar aku ning dunia aku luwih semangat dibanding swarga. Biar ning dunia aku anane khidmah. Nah ning swarga anane mendapat. Cara pikirannya orang cinta, seneng khidmah apa seneng mendapat? Seneng khidmah, seneng memberi, seneng memberi kontribusi timbang sekedar itu pikirannya orang yang mencintai. Padahal kita mengklaim mencintai Allah dan Rasul. Tentu inginnya kita berbakti, berkhidmah, memberi. Aku yang muni seneng Allah dan Rasul tapi kepingin itu. Aku waktu kali ke pacaran seneng meloroti. Iku etika tak ngawur deh. Gue mau mikir. Wan gue nak ngaji gue semangat. Dia kalau pas ngaji gue memberi kontribusi dengan umat Kanjeng Nabi jadi pinter. Paling gak ya rontok lah, misalnya pinter-pinter ya rontok. Orang narjeno pinter malah kecewa, malah lara hati. Kulo nu nggih menungso Kang, nanti salami template yang nggih seneng tapi terbatas. Piye-piye mari hisab, piye-piye ku hak saya. Mendapat ku pati seneng, wis biasa. Seneng muga rahmati pangeran. Tapi luwih seneng ya saat memberi. Piye aliatul ya khairum hadis sesulah. Kita memberi ilmu, memberi semangat, memberi luwih seneng. Soal Allah memberi hak kita sebagai ulama kadang ono sing ngaturi sing hormat. Iku ora usah nikmati nemen-nemen. Piye-piye iku mendapat. Nah mentale wong seneng ku kak memberi luwih puas timbang mendapat. Ana kula nak mulang temu ndi happy. Piye-piye iku untuk ridane Allah.
Nah mendapat ya sakadari, dia seneng sakadari yang belum manusia. Tapi saat ini ke atas yang walian, pas mulang mau ngapa ngop materi radhi siap no, tanggup masyarakat tuh bodoh, tak omongin ini wes seneng, tapi nantuk semeneng, oh sarap. Tapi kira rasa gedeng wongin, gede ngono ada gedeng-gedengan biasa wae no, biasa. Model ngono ada gedeng-gedengan, itu ya jenis semua, mau gede biasa wae no. Ya itu jadi harus saling dukung. Nain rokok terus. Ya jadi amal itu terserah niat. Makanya sekarang dimulai ya. Kita punya rumah tempat kita sujud. Kita punya rumah wis akeh niatem wis seklah, niati ngeloni bojo. Ngeloni bojo niati di anak turun. Di anak turun berarti memperbanyak umat Islam. Dewe kanjeng Nabi tanakahu tanasalu takasaru fa inni mubahin bikumul umam kenang neka nang dia anak syukur-syukur akeh mergo aku bangga anak umatku akeh. Jadi kita nikah orientasinya juga memperbanyak ahli tauhid. Kita jajano anak yang awal tauhid. Anak-anakku ora kecewa be aku nanti mencintai tauhid, mencintai Quran. Tapi anakku kecewa moro terminal, moro perapatan ora seneng Allah Rasul. Sehingga kita jajano anak pun demi mengawal tauhid. Kalau be anak tak manja. Pikiran saya sederhana, kalau dia seneng saya, pasti cita-citanya ingin alim gak bapaknya. Tapi kalau dia benci saya, dia anti saya. Kalau anti saya berarti radhi cita-cita jadi wong ngalim. Bahaya. Tapi nak kira alim bodoh, tapi anak menyerah seneng kuwe, aku seneng. Terus kemudian kau bapak repot. Rokan gue guyu keban. Orang ngono kan maksudnya. Dene gayane kok paham mengkelong. Serempet soal kritik iki serempet. Kalau nu anggere ngaji kan sifatnya iblis ku kritik weling bojo. Tapi ku kritiknya ku luwih parah. Nah, kan ngombak jadi orang beda napa? Beda. Kritik mbek napa? Dene ngombak, cuma kakean ngombak. Orang kan itu biasa lah. Yo yakin yo saya ini dunia tempat kita sujud, tempat kita beribadah. Rawahu riwayat hadis sapa Imam al-Muhaddisin, sapa Imam lorone ahli hadis. Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Mu'tan muhaddisan keliru. Imam al-Muhaddisin ini nak sing harokate keliru. Lah nak Imam al-Muhaddisan imame wong loro sing ahli. Sebenarnya Imam al-Muhaddisin, imam lorone kabeh ahli hadis. Semua ahli hadis itu pemimpin besar Imam Bukhari, Imam Muslim. Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardis wa Bukhari wa Abu Husain Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Nasaburi fi sahihayhima ing dalam kitab sahih lorone Bukhari Muslim alladaini rupane kitab loro huma kang utawi kitab loro iku as-sahihul kutub. Luwih sahih kaya kitab al-musannafati kang den karang. Di sahih kitab sing dikarang Bukhari Muslim. Lah nek Quran niku ora mlebu nomor 1 mergo Quran niku ora termasuk kitab sing dikarang. Quran nomor 11. Nah, lamane padha to hadis ke-7. Ya muga-muga pas niki sore niki kuat papat lek ora kuat papat berarti kok karo kita. Mulai pokoke Pak Sipos wis ngalih bar ngaji. Napa Arba'in Nawawiyah khatam. Lane akeh wong jeneng Nawawi, keluarga Sidogiri, keluargane bojo kula jenenge Nawawi. Pendiri Sidogiri yo Nawawi, kok digenti anak yo Nawawi. Nawawi piro sampai sangke kaki jeneng napa? Nawawi. Mergo sing ngarang kitab-kitab gede riyen Imam Nawawi. Terus wonten tiyang Banten kepente anak alim dijinakno Nawawi. Terus tepak tenan dadi alim jenenge Syekh napa? Nawawi. Mulane ana Imam Nawawi, ana Syekh. Idza utliqal Imam Nawawi, manane Imam Nawawi sing ngarang Majmu', sing ngarang Arba'in Nawawiyah. Tapi namanya Syekh Nawawi sing ngarang tafsir napa? Mune sekali sak iki kuwatah jeneng Nawawi. Kota Baruh sampai Imam Sinten Nawawi. Mun kepake nggih. An-Nabi Ruqayyah hadis ke-7 ini. Tamim bin Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu anan Nabi sallallahu alaihi wasallam qol ad-dinu an-nasihat. Ad-dinu tekang aran agama iku an-nasihatu nasihat. Nasihat itu niat apik. Niat apik ning pihak lain itu disebut nasihat. Ya nasihat niat apik kepada orang lain atau pihak lain. Agama itu yang penting kamu punya orientasi memanfaati orang lain. Kulna matur kita liman, lalu kepada siapa ya Rasulullah? Allah dawuh sapa Nabi lillahi ya maring Allah wali kitab lan maring kitab Allah wali rasulihi lan maring utusane Allah. Niat baik kepada siapa ya Rasulullah? Ya kepada Allah.
Misalnya kita sebagai ulama supaya umat kenal Allah, kita latih membaca tasbih, kita latih ngapalo hal-hal sing dadi sifat wajibe Allah. Wali kitabi, kita latih umat mencintai Quran, mencintai panduan Quran. Wali rasuli, umat kita latih seneng rasul, seneng macam-macam, seneng sifat-sifatnya rasul. Kita latih, sehingga umat kita latih mau tiba berjanji benro sejarah Kanjeng Nabi, benro sifat-sifatnya Kanjeng. Wali a'immatil muslimin alam niat apik ning pira-pira pemimpinnya wong Islam. Lah kita kudu hormat aja ana kiai gedhe malah mbok gedhingi. Kiai saiki ora tau tirakat tumpakane mobil, ngalor ngidul diderekno santri hasud. Makanya saya itu tetap sering ya. Kulo nu mboten sombong ya. Kulo nu sering ziarah teng Lirboyo, ziarah teng Kudus. Nah teng Sarang Karuan kuwi saya mulai sampai sekarang pun saya masih ngajar di sana. Wiling-wilingan bahwa kita loyal sama pemimpin umat napa Islam. Kulo tenang ya. Hasan anak kulo nu sederenge kulo jak sowan teng Mekah, kulo jak sowan teng Lirboyo. Teng Budi Said Sulaiman Mojo Agung terus dulu ya kalau sering jak sowan teng Demak atau Kudus ki sering biyut-biyut dulu. Wiling-wilingan kalau kita loyal sama a'immatil muslimin wa amatihim lan wong Islam sing umum sing awam. Kula sering sowan jenengan ayo naruhan Jogja ya antuk. Kula mrene wis 10 jam 8 jam angger subuh berangkat demi sowan umat Islam wa amatihim. Sing ngono Kanjeng Nabi kan kira usah perasaan tenang ae. Biasane wis dablek ada perasaan. Anggap bae Gus Marene ora krana aku, krana perintahe Kanjeng. Lalu kira perlu bertanggung jawab aman loh. Mergo agama iku napa? Nasihat li a'immatil muslimina wa amatihim. Kudu niat apik nek wong Islam sing dadi pemimpin, lan wong Islam sing dadi awam. Amah maknane wong Islam napa? Awam. Rawahu Muslim. Doloroa atam tenan iki. Nomor 12 Kang. 12 yo al-hadis kita. Tulisi lho mau nang susuk 8 kudu 7. Ora oleh kan apa? Pas piro kan? Bu, syukurane mangan mbek aku ben. Tenang. Liyane ra tak jak gak cukup. Lan aku tok ora ono sing ngentetno. Membaturi mangan kula sepentek udah nerong leren Mas. Santai elek. Mesti nak kene leren terus. Melor leren. Terus aja. Makome wis dhuwur, kok inang badiri nakanu ikhwanas sayati. Kok nak luweh iku dulure napa? Sing ngentekno barang kuwian berarti. Anak Hurairah Abdurrahman bin Sakhar, jenenge Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhar. Radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mana haitukum anhu fastanibu. Ma te apa wae nahitu kang nyegah ingsun ing sira kabeh anu saking ma fastanibu mongko ngeduwi sira kabeh ing ma. Angger aku nglarang aja lakon, ora usah kakan takok. Wa ma amartukum bihi fa'tumihu mastata'tum. Wa ma te apa wae amartu kang perintah ingsun kuming sira kabeh bi iklan ma fa'tu mongko nekano sira minggu saking ma. Mas tatatum selagine cek kuasa sira kabeh. Angger tak kongkon nang lakoni sak mampumu. Kok usah kakean takok. Lah saiki wong kakean kritis, menawa agama rusak. Fa inna ma ahlaka angin mesti ning rusak. Alladzina ing wong akeh mingkop ikum kang sedurunge sira kabeh apa kasratu masalihim kakean takoke alladzina mingkop ikum. Wong dhisik agama jadi kacau mergo kecangkeman kakean takok. Ayo wong kok takok hikmah iki piye? Hikmah iki hikmah biasa agama Allah ngutus mergi ana maslahate kok malah ditakok. Hikmahnya apa? Coba, kenapa lelaki dapat 2 bagian, perempuan dapat 1? Apa urgensinya? Bedanya apa lelaki dan perempuan? Cek goblok. Lanang mbek wedok ora ora bedane. Cara kancaku sing Pasuruan, iku goblok tenan intelektual. Wong lanang mbek wedok ora ora bedane. Wong alat kelamine wis beda ora takok. Jare ora cara santri sing elek-elek. Mereka kalau nyual wong intelektual kan bedanya apa lelaki perempuan? Kenapa warnanya beda? Kan cara agama kan lanang loro wedok. Kenapa? Bedanya apa lagi sama perempuan? Kalau ada kanca Jawa Timur, lahir metu kalau ke seminar. Tapi aku mau seminar be wong goblok. Wong gendeng ora bedane lanang wae wedok kok iki ra roh. Wong alat kelamine wae beda. Tapi aja ngerti utak. Tapi kalau kadang enggak intelektual itu mah yo gumun. Wis profesor, wis dokter kok takok. Bedanya apa lelaki dan perempuan sehingga harus cara kena cangkem kiai-kiai Jawa Timur. Wah sarap tenan. Wong ora ora bedane lanang ambek itu.
Kowe ora tau mikir cangkem elek. Lha kadang butuh kiai cangkem elek. Gua ngadepi wong sing luwih cangkem. Cah iku pancene zaman mondok wis cangkem elek, tapi ditetir alim. Wong riyen kanca kula sering ngaji bae kula. Jadi kiai kata tak bantar dunya mau kali Gus Bambun bejenengan wis nyane tak bantah kabeh. Ora ajar. Ayo kula rawani riyen ngajine mahali bae kula, ngaji siap bae kula. Kirian kan ngaji yai kan mboten khatam mergo yai kan macane kan lon-lon ngomong sepuh. Dene do kilatan bae kula. Kula rawani. Yai kula butuh ndekne, iki cangkem elek. Iku berkade. Ayo nak Jawa Timur kiai-kiai itu seneng kok nak ngelawan ngomong sing sekuler intelektual itu cangkeme luwe elek. Kula nate kenal jenenge Ki Maksum. Ki Maksum kanca akrabe bapak. Ki Tanggulangin mriki. Sidoarjo. Dene tahu seminar. Nang kampus-kampus biasa. Menurut Ghazali, menurut Syafi'i. Kan biasa kalau di kampus. Kalau di pondok kan menurut Imam Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bihi. Takut deh nabi narasumber. Iku Ghazali sing sopo. Iku Ghazali bakul es tabakul bakso. Aku mau. Nak rujukane iku Ghazali Nawawi, iku sing Nawawi Ghazali sing sopo. Sing bakul bakso apa sing sopo. Akhirnya narasumber, ya enggak ya Ghazali yang pengarang Ihya. Iku Imam Ghazali. Orang apa? Ghazali tanggaku udah ada bakso. Nah, ini cerita bapak. Metu kalau ini apa-apaan. Atau di kampus kan biasa menurut Ghazali, menurut Syafi'i, kan dijangkari kan. Kemudian itu Mustafa Rugen, tambah dijangkar. Ulama keren-kerennya dijangkar. Ya ono kiai model ngono. Dadi dene interupsi itu Ghazali siapa? Kaget narasumber. Kono ngene. Akhirnya kapok ora tau seminar. Senyaya itu. Ora seneng kiai unik-unik gitu ya. Lucu-lucu. Lah kadang yang ngono penting. Karena apa wong dhisik iku rusak. Mergo dirusak apa sing rusak kasratu masalim yaiku kakeane takok kasratu masalim kakean takoke wong-wong dhisik ger nabi ge keputusan ditakoki hikmahnya apa urgensinya apa hukum itu demi apa mergo ngeten iki mbon iki mboten napa-napa nggih kita nurut pangeran mergo nurut apa karena kita duwe kepentingan mergo napa baru kayak nurut kowe disebut imtisalu amrillah nurut perintahe Allah. Tapi nak kowe roh alasane iku jenenge kowe motifnya adalah keinginan kepo Anda, keinginan ilmu Anda. Masyhur Imam Malik nanya tok. Imam Syafi'i tau digojlok. Ki Syafi'i kowe iku ndek buro, mbok kon ngangkat watu. Watune iku gedhi. Terus cung wong buro ya pembantu lah cara dhisik iku budak wong dhisik jek ana budak. Watu iku angkat. Terus ndek buro iku diangkat. Mereka takut, lah kenapa cong langsung mbok angkat? Lah sing ngutus jenengan iki kula angkat. Oke, berarti dia ngangkat batu murni karena perintahnya majikan. Terus kowe di buruh sing kedua. Cong watune angkat. Memangnya kenapa harus diangkat? Di situ kan sudah bagus. Inna tahtaha dahaban karena di bawahnya ada emas. Oke, nak ngoten jelas to alasannya aja ngongkon tok terus diangkat. Kowe seneng dibuka. Mboten seneng. Mergo kok nek aku ngongkon ora ono alasane ra nurut. Nah tentu kita ingin seperti budak yang pertama berhubung Allah sing ngutus ya samina. Nah, wong intelektual sing paling kecangkeman. Hikmah zakat ditulis, hikmah salat ditulis. Nganti salat lho kaya senam yoga. Rukuk peregangan, sujud mbah dari pembuluh darah ben piye. Lah kok akhirnya salat itu dibandingno yoga. Yoga dengan salat fungsi medisnya bagus mana ya? Efektif mana? Terus wong bandingno salat trimo mbek senam juga, mereka mau nggo fungsi kesehatan. Kan kadang bodoh itu penting. Ora usah ngono kon rukuk ya rukuk kon sujud ya sujud. Lah gunane apa? Ya gunane urut pangeran. Nah, meskipun kita bersamaan dengan itu yakin kabeh diperintahno Allah mesti ana guna. Tapi gunane iki ora perlu dadi inspirasi kita, motif kita.